Juju Ekwensu, my people, dey think say maybe all these her senior colleagues dem, she dey think say maybe dem no dey see her. She dey think say maybe dem no dey see all the things wey be say she dey do, my people. No wonder anyone wey be say she try to get close like this, na delete na im dem dey delete her, because dem know say this lady is a very evil person. They have seen everything she did with Queen May, my people. That is why anytime wey be say she even try wish them ordinary happy birthday wish, my people, dem no dey respond. She even try am, my people, with Mercy Johnson. Mercy Johnson no respond. She tried it, my people, with Kate Henshaw. Kate Henshaw no respond. No respond. That one alone don show say these people, my people, they are avoiding her intentionally. No be say maybe dem no dey see am, because she go post them, she go still tag them. They know why they've been avoiding her, all because of the evil that she's known for, my people. Nobody wants make im own spoil. Nobody wants make dem put sand for his or her garri, my people. Nobody wants make online in-laws begin dey drag them before una know am. Make dem come dey chop unfollow button for social media. Account wey be say dem don build for how many years? Nobody wan make online in-law vex for them to the point say dem go come dey unfollow them, my people. That is why these celebrities dem dey avoid Juju Ekwensu with everything in there. Queen May, my people, has now been the new sweetheart of these our celebrities dem. The way wey be say dem take dey carry Queen May, my people, na like egg. Dem no even send Yul Edochie. They value Queen May like this, they love her so much. Anything wey she dey do like this, they are always out there supporting her. Supporting her because they know say people say she deserve everything good. They know she has not done anything to Yul Edochie to deserve that kind of embarrassment from him. They know how Yul Edochie was before Juju Ekwensu came into his life, my people, and come and scatter everywhere. Dem sef dem know say this guy is not normal. There's a very strange hand that is holding this guy. They know say Juju Ekwensu, my people, don tamper with this guy brain. And he must have poisoned him, my people, for him to forget his family, forget everybody. That is why una no go see any Nollywood actress at all, at all near Juju Ekwensu, my people. Na still all those our gang of local champions dem. Na them una go see with Juju Ekwensu. You can never see any actress that is doing well with Juju Ekwensu, even on a movie production. Na us, na all these low budget dem, na all of them. Na him una go see for a movie production, because nobody wants to associate with an evil person. That is why all these actresses dem, anytime wey she wish them happy birthday like this, they know that it is not coming from her heart. Because how can you be wishing someone happy birthday and you are doing evil? It's not possible. It is not coming from her heart. They know all these things. That is why they will rather ignore. Una know how many actresses wey be say Juju Ekwensu don wish happy birthday? Same thing wey be say Yul Edochie too dey do. You go wish them finish, they no go respond. They know why they are not responding, because they don't want unnecessary dragging to them. If Juju Ekwensu, if she can successfully poison Yul Edochie's mind from where his children are, wetin e no go do, my people? And they know say online in-laws, everybody dey hold torchlight like this for hand. They look at actress wey be say wey go affiliate herself, abi wey be say Juju Ekwensu go wan join body with, so that they go give that actress too water water, my people. That is why all of them like this, they just dey run. If they see Juju Ekwensu like this, they don run, because they don't want wahala. Nobody wants unnecessary or bad name or bad reputation. Make she no go use her own scatter their own. Juju Ekwensu like this, she no dey get endorsement again. Make e no be say actress wey say that they get endorsement, Juju Ekwensu go just use her own scatter their own. That is why these people, they are running away. No be say maybe they don't know what they are doing. They know what they are doing. They have seen receipt, receipt dey online. All of them, they dey online, online. They get the gist for hand. They see everything. They know that Juju Ekwensu, my people, is a very wicked and terrible person. That is why they are all trying as much as possible to avoid her. No be say they don't know wetin they dey do. They know it very well. They know her. They know her very, very well, my people. They sabi. But una know na Juju Ekwensu, my people. She will not stop. Una know say she dey like do wetin other actors and actresses dem dey do. Make e no be like say, yeah, say true true, say they don relegate her. She too, she go always want to come and show herself and show her color. She go wan dey form say yes, say she too, she still has a lot going for her. Say yes, she's still an actress. She's still living a celebrity lifestyle, all those things, according to her. She no go know say she don already finish. Everybody now, they've seen her as an evil person. That is why they don't want to associate herself with. That is why they don't want to associate themselves with her, because of the evil that she has done to Queen May. A woman that don't even know you from anywhere. She don't even know you. She has not met you before. Na only hear she dey hear say you be her husband colleague. She even think say maybe na colleague level una just dey do. She no know say una don already dey off una pants, dey knack una sef for back, my people. And you expect that kind of woman to embrace you, to open her hands for you? It's not possible. You betrayed the love she had for you as Yul Edochie's colleague, because definitely she must have been hearing that you just, definitely she will tell people, ah, he's his colleague. When she come hear say Uju Ekwensu don already dey knack Yul Edochie, even born for her, it's a slap on her face. Nobody will tolerate that kind of rubbish. That's why I say Queen May, she ran away 440, like this, na this woman run. Because she was like, if this guy can go that low with Uju Ekwensu, wetin this guy no go fit do? Nothing. Nothing wey be say Yul Edochie no go fit do, because they themselves, they know say yes, this guy, he don finish. And as he is like this, he's a very desperate person. He just want the whole world to feel or think that his wife is wicked. That is just what he is doing. He just want to paint a narrative that the woman is a bad woman. That is why he had to go and marry Uju Ekwensu. But my people, the thing no enter. Instead, people are seeing him as a narcissist. They don't know say it is Yul Edochie that has problem, no be Queen May. They know that for this guy to be doing like this, Yul Edochie na him get problem. This Queen May is just a quiet person, and she's just an unproblematic person, just like the way wey Stella Martins talk her. Say Queen May is just a naturally quiet person. She no like wahala. She just dey like stay her lane. But una know now, if person don go marry devil's son like this, Yul Edochie, na wahala, wahala. Make una see now. Yul Edochie don carry this woman leg come outside. Everybody don know everything wey happen for this woman marriage from Yul Edochie's point of view. But we are happy that Queen May kukuma no grant any interview. Nothing concern the woman. Anything wey anybody dey talk, e no concern her. She just dey live her life, dey do her business, dey go. So Uju Ekwensu will continue to cry because no celebrity will ever, ever associate themselves with her because of what they have seen her do with Queen May. Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. And thank you so much for watching.